السلام عليكم طلبة الاس 1 اس ام بي سي. في هذا الفيديو هذا غنشوفو كيفاش غنحسبو كي او لا دلتا كي او اللي هي لا شالور ولا لينيرجي تيرميك بحال ولا لينيرجي تيرميك. سي كلير. الوغ هنايا كاين بليزيور فاصون باش نحسبو هاد لا شالور ولا لينيرجي تيرميك. اول حاجه غنبداو بها هي أول طريقة اللي هي à partir du premier principe. On utilise le premier principe ديال thermodynamique. Alors premier principe اش كيقول ليا؟ كيقول لي أنا دي U كتساوي دي رون كي او بلس دي رون دبليو او. أنا اش كنقلب أنا على هادي، وبالتالي غادي نحولها للطرف الآخر تولي عندي دي رون كي او est دي U moins دي رون دبليو او. دي U dans le cas d'un gaz parfait كتساوي ليا سي في دي تي سي في دي تي. alors و ديرون باردون دلتا دبليو او راه ديجا شفنا كيفاش باردون واحد موان هنا ماشي بلس دلتا دبليو او. هادي شفنا في لا فيديو اللي قبل كيفاش كنحسبوها pour différentes transformations. Deuxième cas, c'est le cas d'une transformation adiabatique. Parce que je connais dit une transformation adiabatique. Une transformation adiabatique. Alors, fait le cas adiabatique. Qu'est-ce qu'on delta QE est égal à 0. Alors, je vais les transformations adiabatiques appelle delta QE 0. On va مجاوب على السؤال. Alors, إمتى كتكون هاد adiabatique؟ ماشي بالضروره يقول لك ادياباتيك، يقدر يقول لك الا كان عندي واحد لو سيستيم ديالي هو هذا، الا قال لي عندي باغوا هاد لا فرونتيير هادي اللي كاينه هنايا، الا قال لي ايزولون تيرميك غنعرف انها دي رون كيو تيغال زيرو. الا قال لي كالوري فيجي كنعرف ان هادي تيغالا زيرو. الا قال لي ادياباتيك كذلك زيرو. هادو ديمو الا قال لي اترمان تيرون كيو او تيغالا زيرو. يعني الا سمعتي هاد الاسماء هادو قال لك باغوا ايزولون تيرميكمون ولا كالوريفيجي ولا ادياباتيك ولا اترمان، كتعرف اوتوماتيكيا ان لي شونج ديال لا شالور n'existe pas, est égal à 0. يعني dès que U changé est égal à 0. C'est clair? Alors, qu'il y a dans le cas général, qui est le cas général d'une transformation réversible, cas général, transformation réversible. Alors, faites le cas là. Delta QE a plusieurs expressions, d'accord. La première expression c'est CV dt moins L dV. Ça marche. Deuxième expression, O des rangs QE est égal CP dt plus H dP. Clair. Deux des expressions. Non, la première expression, les variables d'IL, il y a T ou V. Deuxième, c'est P et T. D'accord. On a la pression, la pression et la température pour le deuxième cas. On a qui a la température et le volume, moi les variables d'IL. On dirait l'exemple d'un gaz parfait. Alors, dans le cas d'un gaz parfait, dans le cas d'un gaz parfait, ce qui est عندي dans le cas d'un gaz parfait, هذيك L اللي كاينه هنا هو K اش كيساوي ليا L كتساوي P و H H كتساوي moins V. Alors, كيفاش غتولي عندي دلتا كي او غتساوي ليا
CV dt plus P dV وديرون Q في الحالة الثانية غتساوي لي moins, d'accord, moins V dP. Voilà, V dP, ça marche. Alors, moi, les méthodes pour calculer, ou bien pour mesurer, pour calculer, pardon. Alors, les méthodes pour calculer la chaleur delta Q, ou l'énergie thermique échangée.